Mae Ollie bant yn wrth ffwtbol heno. Mae spots fi ddim yn mor wael. Bob mae'n chrôn I gyd I fynd yn really wael. Ond, na ni, sy'n sbel I fynd nawr. How do I look? You look really nice. Felly dros y misoedd nesaf, bydd criw camera'n dilyn fi ag Ollie, a be ni'n neud yn yr wythnosau ola cyn i'r babi gyrraedd. High five. Teamwork. Teamwork. Bydd hefyd un o'r camerau yma gyda fi, sy'n mynd I ffilmo pawb ochr arall, gan gynnwys Daddy sy ar yr camera. Da ni'n cael dod mewn i'r geni? Na. Fi yw Tanwen, fi'n 23 mlwydd oed, fi'n gyflwynydd tywydd ar S4C, a fi ar hyn o bryd yn 32 wythnos yn feichiog. Y fyna'r ffordd bys ti'n gweud yn Gymraeg? My name's Ollie Cooper. Dwi'n dysgu Cymraeg. I play football for Swansea City and I am Tanwen's partner. Fi'n meddwl bod lot o tabw o gwmpas disgwyl babi yn enwedig bod yn fam ifanc. Mae lot o bobl eisiau rhoi eu barn nhw ar disgwyl babi a bod yn fam ifanc. A pawb yn sôn am disgwyl babi a pa mor amazing yw bod ti'n cael this pregnancy glow a bod e'n hawdd a bod e'n 9 mis a ti'n edrych yn amazing. A dim fel am wedi bod I fi o gwbl. Fi wedi cael diwrnodau le fi'n teimlo'n isel. Fi wedi cael diwrnodau le fi'n teimlo'n rili dda am fi fy hun hefyd. Fi ar hyn o bryd yn tŷ mam a dad yn Gaerdydd. Ngharad, ffôn lawr. Fi yw Angharad a fi yw mam Tanwen. Fi yw Johnny, tad Tanwen. A dyma Caio. A dyma Caio. Caio, Cray a cwpl. Ti yw Caio, Cray. Nawr, tan mwyn weid wrthyn ni'r uffen blwydd, dy fe? Do. O'n i mas yn cael pryd o fwyd hyfryd yng Nghaerdydd mewn lle Sbaeneg. Ie, tapas. Tapas. Do, a wedyn o tan mwyn weid wrthyn ni. Gyhoeddi. Ie. Do. A nath neb cloc ymlaen bod fi ddim yn yfed? Na. Na. Oedd yn bach o surprise yn amlwg. Oedd, o'n i ddim yn disgwyl e. O'n i ddim yn disgwyl e, ond... Ti byth yn disgwyl e, I suppose, I ti? Na, pawb yn hapus. Na beth ni'n gweud y fe. Ie. Sy'n wir. Ie. Ar hyn o bryd fi'n byw 50-50 yn Gaerdydd gyda mam a dad a hefyd yn Abertawe. Pan byddai yn mynd ar maternity leave, byddai yn Abertawe full time. Neu fi'n meddwl bys Ollie yn mynd bach yn upset bod fi fan hyn. Tŷ Ollie yw hwn ar hyn o bryd yn Abertawe, ond ni wedi dechrau galw fe'n tŷ ni, nawr bod babi bach ar y ffordd. Pan nes I symud mewn, oedd popeth yn holl yn wahanol, oedd y stafell ma'n really dywyll. So dda yn edrych fel bach o bachelor pad. Ond fi'n meddwl, erbyn hyn, mae fe'n edrych yn fwy cartrefol, bach o liwiau, bach o sparkles, neud yn bach yn fwy feminine fyd, fel bod pobl yn gallu gweld bod fi'n byw ma. A ni just I really joio byw ma. Fi'n meddwl bod Ollie di gyrraedd gyda. You right? Ollie's just come back from training. I got you some fruit. Oh, diolch. I'm just going to get a water. Do you want a drink? No, I'm OK, thank you. Basically, mae e'n cael ffrwythau am ddim yn Abertawe pan maen nhw'n treino. A achos bod fi wedi cael gwybod bod rai fi fita 5 dydd, nawr bod fi'n disgwyl, a bod ffrwythau mor ddrud, mae'n dod gytre a ffrwythau I fi. And it's a great selection. And it's a great, well, especially today. I don't always get strawberries. Felly, dyma'r stafell sbar. Fan hyn le mae rhieni Ollie yn aros os maen nhw'n dod nôl o Kuala Lumpur achos maen nhw'n byw yn Malaysia ar hyn o bryd. Babi yn dŵ mewn 2 fis. Ni wedi prynu popeth, neu popeth ni'n meddwl bod ni angen. Maen nhw just dal mewn boxes, achos fi'n meddwl bod fi just yn rhoi mhenni yn y tywod. A fi'n gwybod bod rai fi sort o pethau, mae rai fi weithio mas be mae rai fi brynu, a fi just ddim moyn neud e. Ond ni just i'n mynd ati brynu pethau really normal, fel
Muslins. Ollie'n caru galw nhw'n muslins. Hilarious, so dim syniad o fi'n be oedd ymlaen yn biti pan nath y brynu nhw. O'n i fel, oh, OK, we need some muslins. Ond oedd e'n golygu muslins. A just loads o pethau bach, really. Dummies, white noise machine. A wedyn dyma stafell y babi, neu bydd stafell y babi. Ar hyn o bryd, stafell dillad Ollie yw e, rhyw fath o walk-in wardrobes. Fi'n really gobeithio erbyn bydd y babi byti 6 mis oed, bydd ni ddim yn byw ma'r agor. O'n i really eisiau byw yng Nghaerdydd pam wnaethon ni ffindio mas bod ni'n disgwyl, so nes i trio gweithio fe dylnu brynu'n Gaerdydd, a oedd e'n gweud, absolutely not, fi eisiau byw yn Abertawe. Fi wedi compromiso fel fi fod i wneud, a fi wedi symud i fyw fan hyn, ond mae rai ni sorto celfi ar gyfer y babi, so bydd rai fi wneud hwnna cyn bo hir, a wedyn dechrau rhoi dillad mewn, a wedyn dechrau sorto'r bocsys i drws nesa, a rhoi popeth mewn fan hyn, a gweithio Ollie hefyd bod rhaid symud popeth mas i'r brif stafell a'r wardrobe sydd dan ni mewn fyna. Fi yw Efa, Tanwen yn chwarae, so fi bydd anti. Pan nath i weid, o'n i fel confused, shocked, excited, popeth. A wedyn ni, ers ni wedyn ni, we just ffili aros. Today we're going to the 4D scan, Which is different to the 12-week scan and the 20-week scan, because that's just an ultrasound, whereas this is a 4D picture of... Fel, ti jyst yn gweld... Gwyneb y babi. Yeah, you see the nose, you see the shape, you see the... You can just see more features Yeah. rather than it being... Can they say like, oh, it's got a big head? Yeah. Is that the scan they... I don't know if they can say big Nah. anymore. It's healthy. Healthy. Oh, healthy. I fod yn dig, fi'n meddwl bod bod y babis i gyd yn edrych gwmwys rhywun peth, anyway. Maen nhw'n jyst yn edrych fel bach o mush ar y sgrin i fi. Be, babi? I think they all just look like a mush on the screen. But it's nice. That's harsh. And then after then, ar ôl ni, ni'n gorfod mynd am growth scan. Achos gyda ni o bod yn yr midwife appointment, bod y babi yn y 19th centile, so y babi mowr. A wedyn ni, yn yr pwyntiad gyda ni pethefnos nôl, oedd y babi yn y 50th centile, oedd falle'n awgrymu oedd y babi ddim yn tyfu'n gywir. Ond hefyd nath i weid bod e ddim really yn unrhyw beth i boeni amdano ar hyn o bryd, ond bod ni'n mynd i hala ni gael growth scan just i checo. Maen nhw wedi gweithio fi symud rownd, achos os fi yn cerdded rownd, apparently bydd y babi yn eistedd mewn lle gwell. A fi wedi dod â paned dy fi, achos ar y ffôn wnaethon nhw weid i ddod ar rhywbeth mae'r babi'n lico. Mae'r babi bach yma yn caru pan fi yn, ac yn cico lot pan fi'n yfed peneidiau. Neu unrhyw ddiod twym, actually. I don't know why I'm walking. I'm not getting scanned. Oh, Is this me, is it? You want them big. Lovely. Thank you. Never seen you run away so quick. you're going to make me look awful. Enjoy your scan. Thank you. Thank you. Hi. Hello guys, how are you? Hi. So this is a cold gel. Okay. Ni wastad yn gwybod bod ni'n mynd i gael 4D scan, achos fi'n meddwl i fi'n gallu teimlo'r babi'n cico trwy'r amser, so fi'n meddwl bod fi'n gallu cael y bonding peth na gyda'r bwmp, le i Ollie, dwi ddim yn teimlo hwnna o gwbl. So I'm just going to do a basic check, starting with the heartbeats, right? Aww, isn't that nice? You were really excited for the 4D scan, because it's that Any chance bonding. to kind of see the baby, Yeah. I love it. And to hear the heartbeat and stuff is really Yeah. nice. Can they open their eyes in there? Asking the wrong person Yeah. in this room. So let's have some pictures on 4D now, right? Wow, That is nuts. that is crazy. Is this what you expected? Yeah. Better. Yeah.
Is it? Well, I was expecting the yellow one, wasn't it? Oh, yeah, I To be able guess, to see yeah. it so much clearer. So you can use this to clean. Oh, thank you. That was really nice. Yes, please. It's lovely. It's just nice to see that that's in there, which is mad. Scary. Oh my gosh. I love this one. Yeah. What number is this? There is a number here on the top. There. Oh, Oh, that one. 31. I was Put looking on the there. 31 there. Okay. Thank you. 31? Oh, Oh, lucky that is. that's spooky. It's meant to be. It's fun to me. Why so spooky? That's the number I wear for Swansea. Fi'n gwybod bod, o'n i'n gweud bod babis i gyd yn edrych fel mush, achos ma' nhw fi'n meddwl fel ar y sgrin. Ond i fod yn dig, fel mae'r lluniau ni wedi cael trwodd, fel mae e'n edrych yn really, really bert. Mae rhyw fath o connection. Ni ar hyn o bryd yn y car ar y ffordd i'r growth scan yn ysbyty Llandochau. We get to see baby again now, which is really lucky, and then back home to chill. Ni newydd fod yn y growth scan. Turns out baby's in the 61st centile, which means if 100 babies were born, 39 babies would be bigger than our baby. Nice. A nice, Healthy baby. nice, healthy, average size. It's Ollie's birthday tomorrow. So we are going to see your family because you haven't seen your mum in 6 months. No. And to celebrate tonight, because tomorrow you're training and you have a player's appearance. So we'll celebrate. Go out Tonight. for takeaway and some drinks. Nice. Non-alcoholic drinks for me. Or me. And you. So it's fine. It's fine. Fi'n gweithio fel cyflwynydd tywydd ar S4C, so byddai yn cael maternity leave. Mae Ollie'n ware pêl-droed i Abertawe. Bydd e ddim yn cael amser off, yn anffodus na siwrd ma fe yn y byd pêl-droed. But we're hoping, you will get the day off. Fi mond i wneud y tywydd nawr ysbyty 2 flynedd. Byswn ni wedi licio cael babi falle bach fwy yn y dyfodol fel bod fi wedi wneud mwy ar y tywydd. Ond hefyd, nes i siarad gyda'r midwife a weithio mewn haws cael babi'n ifancach, ti'n bownsio nôl yn gyflymach, a byddai moyn mynd nôl i'r gwaith, a mae jyst fel bach o pause yw e, really. Fi'n cyrraedd y gwaith a fi'n gwneud ymchwil fel pa fath o dywydd sydd ar y ffordd. Fi oedd mewn ddo, so nes i wneud lot o'r ymchwil ddo, a just double-check o beth oedd yn digwydd ganol wythnos nesaf wedyn ni ar gyfer y bulletins hir ar y penwythnos. A wedyn, fi'n sgripto rhywbeth yn ymhenni, sa'n sgwennu dim byd lawr. A wedyn fi'n golygu'r graphics i fynd gyda'r stori i fi meddwl sydd yn mynd i ddod. A wedyn, fi'n mynd mewn i'r studio i recordo nhw. Hapus? Yes. In 3, 2, 1, cue. Noswaith dda iawn i chi, wel oedd hi yn ddod o ddigon llwydaidd i ni gyd unwaith yn rhagor a dros y dyddiau nesaf. Fi'n cofio pan ges i'r swydd, ges i lot fawr o negeseuon ar Twitter, rhai really negyddol. Ond erbyn y fori yn anffodus i rai ohonyn. Negyddol achos bod fi newydd, negyddol achos o'n nhw ddim yn meddwl bod lot o ddealltwriaeth tywydd gyda fi. A oedd hwnna'n wir, ond o'n i wedi wneud cwrs, so o'n i ddim yn teimlo fel bod fi yn dechrau'r swydd yma jyst i fod ar y teledu o gwbl. Oedd lot fawr o ddiddordeb gyda fi yn y tywydd. Ges i lot fawr o negeseuon negyddol achos mam yn meddwl bod fi jyst i cael y swydd achos pwy oedd mami. A oedd hwnna'n rili anodd. Fi'n siŵr ti'n oedd mami helpu fi lot gyda shwt fi'n cyflwyno. A fi wedi bod yn rili lwcus o'n i achos mae'n gwybod beth i weid a ar y dechrau fi'n meddwl o'n i yn neud mistakes bach silly anyway. Ambell waith bys e'n gweud wrth fel, na ddim fel na maen nhw'n neud y nawr, OK? Ond ar y cyfan, fi'n meddwl, bys ydi wirioneddol yn dda yn cymryd cyngor wrthai. Mae'n fwy nach na'r arfer yr amser yma'r flwyddyn a'r reswm am hyn oherwydd mae'r llifair yn ein cyrraedd ni o gyfeiriad y de orllewin. Ond erbyn dechrau... Fi ddim yn gwybod sio fi'n mynd i jyglo fe, actually, o gwbl gyda pwy sy'n mynd i edrych ar ôl y babi. Ond ni hefyd wedi trafod, erbyn ni, falle bydd ni'n byw rhywle gwahanol. Falle Caerdydd. Ond gewn ni weld,
Os ddim, fi'n siŵr bys y mam i'n caru helpu mas. Mae pobl yn gweud, mae bod yn fi gyd mor lyflu, mae'r peth gorau, achos adegau special i nhw i gael edrych ar ôl ŵyr neu oeres. Fyddi fi'n edrych mlaen mewn gwirionedd, fi'n eitha, wel, gawn ni weld beth aw. Ac erbyn y fori. Es i mewn i'r swydd yn gallu gweld ma be o fi'n mynd i wneud. A mae'n rhyw fath o life plan bod ti'n gweithio, a wedyn ti'n cael plant i fi o jyst rhywbeth yn y dyfodol. O'n i ddim even gallu gweld pryd o'n i'n mynd i gael plant. So fi'n meddwl yn rili anodd ar y dechrau. A ni'n teimlo fel, that's the end of my career. Ond actually, dwi ddim o gwbl. Falle bod e'n golygu bach o pause. Ond dwi ddim yn golygu bod dim gyrfa mynd i fod y fi o gwbl. Hapus? Yeah! Brilliant, diolch. So heddi ni'n mynd i gael lluniau ni wedi tynnu. So fi, Bwmp ag Ollie. That's it, lovely. Des i trwy adeg rili anodd le o'n i'n mynd yn rili upset yn edrych ar yn hunan yn y drych achos mae'r corff yn newid shwt gymaint. So nes i benderfynu fi'n mynd i gael cwpl o luniau wedi tynnu achos mae pobl yn gweithio fi byddai yn colli bwmp yn y diwedd. So na be fi wedi penderfynu wneud. And then smile. And then down at your bum, that's beautiful. There, that's it. He's here! Amazing! What is it? Do you want to show the camera? Let's have a look. Here we go! Oh, they're so pretty! Amazing. I mean, I would have been happy with anything, but this was the best news ever, because I know. Yeah, just can come back. O'n i jyst yn gwybod bod fi moyn lluniau super down to earth, raw, sy'n jyst yn dangos kind of perthynas ni a pa ein personoliaeth ni fyd. Ond hefyd, dim byd over the top o gwbl, a jyst rhai oedd yn dangos bwmp, a oedd yn dangos ni, really. I'm gonna need a wee soon with all this laughing. So, fi'n meddwl ath e'n rili dda. Fi'n meddwl rhywbeth rili gwahanol, ond fi'n rili falch bod ni wedi gwneud e. It's not something I'm used to doing, but it was really fun. I'm really glad as well that we managed to get someone that we know. Yeah, it just made it a lot more comfortable and relaxed. And Laugh a bit more. yeah. Heddi ni'n mynd i gêm Ollie. Maen nhw'n chwarae yn yr stadiwm yn y Swansea.com prynhaw ma. Where do we sit? I don't know. Fi siŵr o fod yn mynd i'r games bob wythnos erbyn hyn, achos bod fi'n disgwyl. Achos dim byd arall i wneud. Fi ddim yn gallu mynd mas i yfed. Should we go back? Yeah, up there. Ond cyn o'n i'n disgwyl, fi'n meddwl o'n i ddim yn mynd mor aml yn ni, achos oedd well dy fi, ma' hwnna'n beth awful i weid, ond oedd well dy fi mynd mas ar ddi Sadwrn, i fod y ffrindiau, yn Gaerdydd, i cael cwpl o drinks. Ond na, ers bod fi'n disgwyl, mae fe actually yn rhywbeth really nice. Mae'n rhoi bach o routine mewn i'r weekend fyd. Oh no, I wasn't looking. I was thinking about what I'm going to wear to Million Bash's wedding. Oh, stop. Fi'n meddwl bod pawb yn meddwl bod 'na rhyw fath o stereotypical girlfriend, wife. I bought a Versace bikini. Shut up. I did. Oh, that is so nice. Isn't it? Ond dwi ddim fel 'na o gwbl. Go on, Matt. Go on, Matt. Oh, I wanted you to score today. No. Whoa! Fi dal ddim yn meddwl bod fi yn really gwybod beth sy'n mynd mlaen. I'm having a massive blonde moment. How many minutes are in football? Is it 80 or 90? Is it? Another 20 minutes to go? O dim diddordeb dy fi o gwbl gyda pêl-drod cyn i fi gwrdd â Ollie. A wedyn o'n i fel, well i fi gael bach o ddiddordeb. Neu well i fi ddeall kind of beth sy'n mynd mlaen. It's so nice when they have space to move as well. Pan mae Ollie ar y pitch, fi ddim yn meddwl bod fi'n gwylio'r gêm, fi jyst yn watch Ollie'n rhedeg rownd. Go on, someone have a shot. Oh, that was Ollie. Mi droed, mi ergydiodd, mi sgoriodd, mae drosodd, Abertawe 2, moc yn dim. Wastad yn neis dod ma i weld y merched, really, mwy nag unrhyw beth. A neis gweld Ollie'n ware. A nath e ware full 90 minutes, sy'n really good, achos bydd e'n chuff.
Mae'r merched fel arfer sy'n cael babis yn dod ôl yn syth. So, yn dibynnu os fi'n cael C-section a sio fi'n teimlo. Os ydw i'n teimlo'n okay, byddai nôl ma, gyda'r pram, gyda'r baby carrier, bydd babi yn y baby carrier. Gytre nawr, pigo Caio lan a mynd gytre i fynd â Caio nôl i weld mami a daddy. Caio! Just follow Guy around. What is it? Life for pets. Post. Oh my gosh, are they? Yeah, they are! It is. Oh my gosh! Yay. Yay! Should we have a look? Yeah. So, dyma'r lluniau maternity shoot wnaethon ni. This was a really nice thing to do, I think, but I am excited. Eva? Yeah? Ti eisiau dod i weld ein? Oh my gosh! Maen nhw mor neis. Beth ti'n gwisgo fel jumpsuit? Yeah, fel onesie. Some of them are really nice. Oh. This is Ollie's favourite. My hair looks good in that. I think you look really good in that one. Really lovely. Yeah, Oh isn't my it god, nice? more exciting. I know. Mae hwn hyn oed, this even makes it more real for me. Oh, ti'n edrych mor bert yn hwnna. Fi a bob. Pert. Fi'n meddwl gyda maternity shoot, ti'n gallu neud e just ti mewn nics a bra, neu ddim yn gwisgo unrhyw beth a just dwylo. A oedd hwnna I fi yn absolutely no way. O dim os da fi ddangos y bol o gwbl. O dim os da fi bod e mas. O'n i just ddim eisiau cael llun sexy pan o'n i'n disgwyl babi. O'n i just eisiau fe fod yn really normal. A fi'n meddwl e'n really bwysig I fi gael y lluniau yma fyd, achos pam o'n I biti when we were on our baby moon, and how I just completely broke down because my whole body was changing and I was in a bikini and I couldn't even get used to what I looked like, and it was really difficult. And then your mum said, you know, she was like, oh, I'm telling you, you will miss your bump. And I think I'm getting into that bit now. There's not much to go. A falle byddai yn really colli'r bump. So it's really nice that we managed to get these photos, that even now if I look at these and I think, oh my gosh, that is not my body, that I will look back and think that was the best thing we did. Yeah. A wedyn ni, mae rai gyda clue we're going to give to your parents. We're going to give. Because there's a clue in the flower. That's wicked. Do you see the colour of the roses as well? Yeah. Pink. Something having a go? Yeah. Ni jyst yn trafod baby shower. Ydyn. Ni'n trafod y balloons, y bwyd, y champagne flutes. Ond byddai ddim yn gwisgo y lliw yma. Na. A bydd lot o'r lliw yma. Beth? Pam? Helo, Tanwen. Helo, Mingi. Fi jyst yn ffono. Yeah. Achos ni wedi gweithio mami a dadi ddo a rhieni Ollie ddo. Yeah. Bod ni'n cael merch fach ym mis Chwefror. Oh, lovely. Dyna beth oedd yn ymuniad I hefyd. Oh, neis. Oh, no, I was convinced it was a boy. We told parents yesterday, grandparents today, and then it'll be up on Instagram tonight for everyone else. Oh, all right. Fi'n meddwl y reswm fi wedi penderfynu rhannu mwy gyda disgwyl babi ar Instagram yw achos fi'n meddwl bod lot o bobl yn gallu meddwl
falle'r gweitha neu bod yn bach yn fwy judgy. Yn enwedig pobl sy'n gwybod bod e ddim yn planned, falle yn meddwl bod e ddim yn rhyw fath o life plan a bod fi'n poeni. A o'n i jyst yn meddwl, ti'n meddwl, fi'n mynd i rannu popeth ar Instagram a just dangos bod, ie, oedd yn bach o panic am y mis cynta, ond nawr, it's the best thing ever. Ni'n mynd mas am fwyd heno gyda teulu Ollie, ddath i ben blwy fe. Fi'n goffo neud colir, a fi newydd weithio fe bod fi ar fi'n gweithio Merched Llundain, a mae e moyn bob ma. A fi'n meddwl bod rhywbeth really nice amdano fe pan ni'n gweithio pobl, be ni'n cael, a pam o'n i'n reichio'n gfyd, achos mae just y reaction yn neud popeth loads gwell. Come on, Manon. Manon yw ffrind gore fi, wnaethon ni gwrdd ar y diwrnod cyntaf yn blwyddyn 7, so oedd e'n rili bwysig i fi unwaith o'n i wedi gweithio teulu, bod fi yn gallu ffono hi weithio hi. Oh my god, ti'n mynd i dweud i fi gendered baby? Basically, fi a Ollie yn cael merch bach. I can put it up now. I'm more excited. You look pretty. 32 wythnos a 3 diwrnod. Okay, so ni'n mynd i roi lan ar Instagram now, and I'm going to caption it, happy birthday to my favourite person, love from me and baby girl. More excited to do my merch bach sy'n ar ffordd, so excited to say that a little girl is on the way. Nice. Oh my gosh. It's up. Loads o bobl wedi commento. Ruth wedi gweud, wow, baby girl. Eek, so excited, a lluniau gorgeous. Fi mor fach bod ni nawr yn gallu gweithio pawb a bod e lan. Hello! I know. Might go there. I know. Yeah, oh my, mae'r lluniau yna'n amazing. Na, ti'n meddwl bod o'n nhw'n ormod? Na, oedd chi be nes i sylwi? Yeah. Nails ti. Pink? Yeah! Oh, nice. Keep it on the phone. Na I ddangos i bawb. What are we showing everyone? All of the clothes. O'n i wedi prynu loads o ddillad yn barod, so erbyn o'n i wedi gweithio pobl, oedd e'n really nice gallu agor y boxes i gyd a dangos y dillad i bawb. Yn enwedig ef, actually, achos oedd hi just eisiau gweld y dillad i gyd. Oh my god. I know. Let me see that cardigan again. That was actually from... that was from... that was Morrison's, no. Is that all Morrison's? H&M, Marks and Spencer's. I know, really cute. What's the coming home outfit? Look at the pigs! Look at the what? The elephants, not pigs. Mae teulu definitely bod yn really bwysig, yn enwedig achos fi'n ifanc, mae Ollie yn ifanc, mae rieni yn byw i ffwrdd. Hefyd, mami a dadi, ni'n byw yn Abertawe, sy'n mond yn 3/4 awr i ffwrdd, so maen nhw'n byw yn ddigon agos. Mae'n really nice cael dod nôl i Gaerdydd, mynd â Caio am wac, a just cael amser i siarad. I don't think I'm getting my bloods taken again, which is good. Yes. So ges i o bod yn y pwyntiau diwetha bod fi'n anemic, si actually wneud synwyr achos o'n i di blino siwt gymaint, ond fi yn gweithio 10 tan 8, 4 diwrnod yr wythnos gyda'r tywydd. I was so tired, wasn't I? So now I've been given iron supplements, which is amazing. We even went on a date night, didn't we, on the Saturday at the end of the week of the iron supplements, because I had so much energy, which was really nice. Yeah, it was really nice. Yeah. Zoomies! Dim byd lot yn digwydd yn yr apwyntiadau, just mesur y bwm, cael chat, unrhyw beth fi eisiau gofyn, os fi'n cael unrhyw fath o poenen, unrhyw beth, neu just unrhyw gwestiynau in general, ond hefyd just i drafod ac i ofyn to os ydyn ni wedi bwco dosbarthiadau cyn i'r babi gyrraedd. So, dosbarthiadau fydd yn dysgu ni am fel bwyd o'r fron, formula feeding, how to change a nappy. A chi wedi bwcio rai? A ni wedi bwcio rai o'r diwedd, so bydd hi yn hapus yn ni. Achos fi'n meddwl, ers i fi fod byti 24 weeks, mae wedi gofyn i fi bob un apwyntiad, hasn't she? She's asked us, have you booked your classes? Yes. Have you booked your classes? Saying, we're going to. We're going to. Finally have. Yes. Finally. So that's good news. Yeah. Oi!
Hush! Mae'n meddwl dim siarad. If yw Griff neu Griffith dibynnu ar pwy ti'n gofyn ni, yw cefnder Tanwen a ffrind gorau fi. Ni wedi tyfu lan sy'n gilydd. Mi'n gi at i chi wastad yn edrych ar ôl Tanwen a fi a Ef a y siblings fi i gyd y stwff fyd, so o'n i'n gweld i bob wythnos. Tanwen a Ef byddwn ni'n gweud fiery yw y berthynas rhwng nhw. Maen nhw mor agos a maen nhw'n dod mlaen mor dda nes bod nhw ddim. Fi'n gwneud botwm fi, please. Ni'n agos na gyn ni. Ni'n agos erbyn hyn. Lot o gwbl mas o fel arfer bod. Pam o'n i'n iau, o'n i'n cysau'n gilydd. O'n. O'n i'n cysau yn gilydd. A wedyn pam o'n i'n teenagers, o'n i'n cysau'n gilydd. O'n hyn o'r mwy. A wedyn ni erbyn hyn. A mae'n actually'n iawn i weid ni nawr, achos ni'n really lico'n gilydd. Ni'n rhoi cyngor yn gilydd am bethau gwahanol. Yeah. A gweud bod cwestiwn dy fi, am unrhyw beth na i ofyn Tanwen. Unrhyw beth i wneud y dillad, fi'n gofyn Tanwen. Unrhyw beth ydy gwallt fi'n edrych yn neis, gofyn Tanwen. Fel outfit baby shower fi. Gofyn fi. Fi di gofyn. Fi di hala gymaint o ffrogau. Ding, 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 ding. Bydd am hwn. A fi'n mynd, na, bys fe'n edrych yn sili. Na, bys y bwmp ddim yn mynd o fe. Na, rhy hen. Achos fi weithio fi'n anghofio bod fi actually yn dysgu babi a bod rai fi ffindo ffrog sydd yn mynd i ffit o edrych ar, Ond ffit o fi hefyd. Nes i ddim prynu unrhyw maternity clothes, achos nes i mewn i Primark un diwrnod, a nhw mor hyll, o'n i just fel, allai ddim. So, fi wedi penderfynu just prynu dillad sydd bach yn fwy, a dillad normal, i wneud fi dimlo bach yn fwy normal fyd, yn enwedig gyda bwmp yn tyfu, just so bod fi'n dal yn teimlo'n ifanc. O'n i actually yn hala lot o ddillad drud, cos fi'n meddwl, ti'n poeni siwrt gymryd o beth ti'n mynd i edrych, ti'n meddwl, os ti'n prynu ffrog sydd bach yn ddrytach, bod ti'n mynd i edrych yn well. Ond yn y diwedd, fi wedi ffindo y ffrog rhatach. Neis. No dwe, really nice. Gwyn, off the shoulder, stretchy. Ydy, at siwr o fod yr un mwyaf boring, really, mas o bob un ti di hala. Ond yr un neisa. Na fe fa weid bod y ffrog wedi dewis yn really boring, sy'n really rude, actually. O na, fi'n edrych mlaen i weld ddo. Bydd e'n neis. Sa di gweld e? Dy'r bwmp. Just llun fi di gweld. O fe yn dyn, ddo. So, dyma'r ffrog. Oh my gosh. Oh, mae'n lyflu. I fod yn deg, y tro cyntaf nes i trio fe mlaen oedd o fel. So fe'n edrych rhy dyn, ddo? Ar y bwmp? Na, dyw e ddim. Dyw e ddim yn edrych fel bod ti'n anghyfforddus. Na, mae'n really comfy. Mae'n really nice. So le gyda hwn, fi wedi gallu prynu extra small. Na, mae'n lyflu. A fi jyst yn sgwisio mewn iddo fe. Falle deith yr heels off tyma bach, ddo. Erbyn diwedd y pnawn. Fi wedi prynu outfit newydd fyd. Fi'n gwisgo fel jumpsuit. Si hala hwnna i Tanwen, cael fel yr tic cyn bod fi'n prynu fe. Ond off Depop fi wedi cael un fi. Student tlawd. Ond newydd o Depop, ddo. Gyda'r tags popeth. A mae'n lyflu. Fi'n mynd mor excited. Fi'n meddwl unwaith byddai wedi dechrau prynu popeth a wneud pethau, byddai'n teimlo bach yn fwy cam. Wel, mond i sil yw nawr. Fi'n gwybod. 5 noson? Fel so fe cweiti bwrw fi to ran fel fi'n mynd i fod yn anti. Fi'n mynd i fod yn anti. Sa'i di, so fe cweiti registro to. Bod fel, mae'r plantyn, mae'r babi mae'n mynd i fod yn cousin i'n blant i. Sa'i'n bwriadu cael plant. Sa'i'n bwriadu o gwbl. Oes ti'n ffindio rhywun gyda? Os mae rai fi ffindio rhywun. I fod yn dig, I don't... Flip it egg. Hi, Caio. Hi, Tanwen. Hi, Bobby. Ti wedi ôl bethau baby shower? Do, fi wedi bod i Lidl i brynu loads o bethau. Oh my gosh, beth ti'n neud? Fi'n mynd i wneud grazing board. Right. Le mae crackers, mae gramwyn, mae olives. Mae mafon. Right. Loads o bethau. Cucumber. Walnuts.
caws, a fi'n mynd i roi nhw i gyd lawr, fel bod pobl yn gallu just pigo. So gath rhain fynd i'r fridge tan fori, a newn ni wneud e bore fori, ond nawr wedys ti bod ti'n neud biscuits? So fi'n mynd i wneud biscuits fyd. Gyda stamp special ti wedi cael? So fi wedi prynu stamp sy'n gweud party bump. Fe'n really bwysig gyda'r baby shower, really, achos bod fi'n mynd i fod yn fam yn 23, ond i ddim moyn bod pobl nawr yn gweld fi fel mam, bod fi dal yn ifanc a bod fi'n gallu, bod baby shower bach yn rhywbeth falle bys ni wedi disgwyl gwneud pan o'n i'n 28. Ond bod fi'n cael ffrindiau at ei gilydd, wythnos cyn dolyg, prosecco, cheese and biscuits, really chilled, just fel party dolyg a cael ffrindiau at ei gilydd, really. So mae ffrindiau Llundain yn dod, mae ffrindiau Bath yn dod, mae ffrindiau ysgol yn dod. So chi'n ni just gweld yn gilydd. O, ma' hwnna'n lyflu. A na criw na, ti yw'r cynta i gael baby shower. Fi'n meddwl hwnna pan mae pawb yn gweud bod nhw'n dod. So ni'n barod i ddechrau'r grazing board, a oedd mam i mlaen am y biscuit, a ops, nes ti weid y biscuit, fi e prynu biscuits. Fi di anghofio prynu. Na phan o'n i'n confused beth o ti'n gweud biscuits. Fi di anghofio prynu biscuits. Heblaw bod fi just wneud y stamps ar icing. A wedyn ni... Allai ofyn i Ollie fynd i Lidl fori i nôl biscuits. Newn ni wneud yr icing ar stamps. Beth ti'n neud, rola fe mas? Oedd e'n really bwysig i fi bod fi'n neud popeth yn un ar gyfer y party bump. A fi'n bach o control freak anyway, so fe'n neis bod fi'n gallu neud yn unan. Ond o'n i wedi rhedeg mas o amser erbyn y diwedd. So oedd rhaid i fi ofyn i bobl eraill i helpu wedyn ni. Hi, Cariad, ti'n gytre? Ydw, fi yn y car ar y ffordd. O, hwre! Mae Tanwen eisiau gofyn am ffafr. Efa, ti please yn gallu mynd i party central i fi? Iawn. A ti'n fol yn gofyn am 20 helium. Be, balloons normal? 10 pink, 5 air, 5 gwyn, please. Iawn. Pink gole, ddo, dim hot pink. O'n i'n gwybod ni. Cariad, welwn ti wedyn. Tara bach. Tara. Mae Efa mor dda, nag yw i? Ydi. Bysa ti wedi gweud un syth fel nawr Efa? Bysen? Reit, beth sy'n eisiau fi wneud Tanwen? So, basically, fi wedi prynu'r stickers mini cwpl yma. Personalised yn nhw. Maen nhw'n lyflu, ti wedi gwneud rai fan hyn? Basically, ti'n goffi bod yn really ofalus, achos mond 40 stickers sydd â fi. Right. A neu'n siŵr bod e'n super stuck. A wedyn ni, ti'n tynnu fe off. Yn araf. Right. Ar y diwedd. Gallai gyrru ymlaen dy hwn, Cariad, tra bod ti'n neud peth eraill os ti moyn? Na i wneud y biscuit, cer di fyny'r biscuits, na i wneud rhain. Diolch, mami. Chwarae teg, mae Tanwen wedi meddwl am bopeth. A thai di gorffod wneud dim byd. Do fe, Tanwen? Do. Thai di gorffod wneud dim byd? Na ddo. Na, chwarae teg i ti. Na gyd fi wneud yw roi'r fenyw i ti fe. Tanwen! Oh my gosh! Ti'n gwybod? Nhw'n huge! Maen nhw'n huge. Imagine fi'n trio ffit o rei mewn i'r carfan yn una. Oh my gosh! Fi'n gwybod. O, Caio yn hoffi nhw. Na, mae Caio'n cysau nhw. Ble ma fe? O, Caio bach! Really nice. O, diolch Efa. Mae bryd 2 gloch o bore erbyn hyn. Mae heartburn fi yn really wael. Fi dal yn trio eistedd lan. So fi mynd i gymryd llwnc arall o Cabysgon. A gobeithio wneud e helpu. So bod fi'n gallu cysgu bach yn well. Ond gawn ni weld.
Don't eat too many strawberries. These are mine. Oh, Yeah, okay. they're from that fridge. Yours Okay. go in the other fridge. Sorry. Let's get that on film. They were expensive. So ble ti'n mynd i roi popeth? Ar rhain, 1, 2, 3, 4. Ond mas man hyn? Ie. Act natural. Act natural. I think I did that wrong. I don't like that rose. We'll start that one again. Aha! Amazing. Angharad, beth ydych chi'n meddwl oedd Tanwen am gael? Wel, o'n i wedi geso, o'n i, ar ryw bwynt. Do. Dim ond achos o ti yn sôn lot am enwau, a o'n i'n gwybod bod mwy o enwau merched y ti na enwau bechgyn. Oed. A pan wedys ti o fi'n gwybod beth yw'r enwau, o'n i'n gwybod wedyn. O'n i'n really stuck gyda enw bachgen. O fi a Ollie di gweud bod ni eisiau sort o enwau merch a bachgen cyn ffind o mas beth oedd os taw merch neu bachgen oedd yn mynd i fod. Yn y diwedd, wnaethon ni ddim actually mynd am enw anarferol iawn o gwbl. Wnaethon ni wedi mynd am enw o ochr teulu mami, enw o ochr teulu dadi, a wedyn yn y canol mae yna enw hir sydd gyda lot o llsachs and... But you can now say it. Yeah, I could say it. Yeah, so... But it was important to me that we put a name in there, that even though the first name is really, really simple, that the second name was really Welsh and unusual. Bydd babi Tanwen Ollie'n cael I chodi yn wahanol, achos bod dwy iaith, ond mae gymaint o ffrindiau gyda fi sy'n un rhiant siarad Cymraeg, un rhiant sydd ddim. Ac wrth gwrs mae'r plant yn ddwyieithog. Fi'n meddwl mae'r peth pwysig yw bod Tanwen yn siarad Cymraeg gyda'r babi bach. Achos fi'n meddwl bod babis yn gallu cymryd ieithoedd mewn cymaint. A mi fydd yn wahanol, ond wrth gwrs Cymraeg byddai'n siarad hefyd. A fi'n meddwl bod e'n bwysig bod y ddwy iaith na yn cael ei siarad yn gwbl naturiol. We've always said that if we're still here, It'll which be a Welsh hopefully we school. will, Yeah. then it would be a Welsh primary school. Yes, and a Welsh high school. Yeah. Definitely, 100%. Welsh nursery. But obviously with football, we just don't know where I could be. And then obviously, there's not many Welsh schools anywhere else. So. The good thing is when you retire, the baby will be around GCSEs. So she will be able to do her GCSEs in Welsh. Because we'll be back here. No, but then that depends on where we are up until that point. No, she will do her GCSEs in Welsh. No, because you can't go away because the Welsh language wouldn't be as good enough to do GCSEs. Yes, it will. Yeah. Wel, allai just wait, fi'n neud I'm impressed gyda ti heddi, chwarae teg, a ddo, achos fel arfer, bys ni yn neud pethau. Ond heddi ti fi ddim, a chwarae teg ti wedi neud e gyd hynna. So we always say families are weird because everything is normal in your family, but in someone else's family, it's weird. Ydy, mae'n wir. So it'll be nice to see what you think is normal, what I think is normal. And then it'll be like, which one is normal? Oh, and we need just 2 balloons on the gate. I'll do it after. OK. Ar gyfer y party bump, oedd rai fi newid be o'n i'n gwisgo, achos o'n i wedi ffindo mas bod cwpl o'r merched yn gwisgo'r un math o ffrog, so o'n i wedi newid, o'n i wedi prynu rhywbeth bach arall. Oh, lovely. Lovely. Ti'n goch, Molly'n wyn. Os ti'n rhoi'r boed y gilydd, chi'n cael babi bach pink. I forgot to put deodorant on. Efa, ti'n mynd i angen mynd ar rain round. Iawn. Oh my gosh, mae'r syniad o gael party a fi sy'n gorfod supply o'r alcohol a talu am y Prosecco a ddim yn gallu yfed dim a just cael Diet Coke mewn Prosecco glas o'n i fel, oh my god, fi ddim yn neud o'n to. Mae'n really chilled, fel mae pawb di cyrraedd nawr. Fi wedi gweithio pawb i helpu hunan i'r bwyd. A ie, mae'n really neis cael gweld ffrindiau to. I still can't believe you made this. I know, don't. It'll
Actually, it looks so nice. And Christmassy. And Christmassy, a caio. You're not having any. Mae'n neis cael kind of pawb at ei gilydd a just fath o Tanwen. Just i cael like yr holl nothing crazy. It's all very grown up. Adulting. Oh. Mae'n mynd o fod yn excited i fod yn overwhelmed. So fe'n gwybod beth sy'n digwydd mwyach i ti? O'n i'n meddwl taw joke o fe, y gyntaf, reit? Dwi'n hollol onest, o'n i yn Steddfod, ges i text, a si oh my god, am hwn actually yn digwydd. So, ffones di, a wedyn weles i'n ar y maes diwedd yr wythnos, a o'n i'n hollol chuffing, genuine. O, gyda fi ddim geiriad. Mae'n eisiau am solid hanner awr, tytha. Oedd e'n neis, actually, bod pawb di minglo. Pawb minglo. Joio, pawb fel gyda'r teimlad nadoligedd na. Oedd pobl o gwahanol fel grŵps o bywyd ti, fel pobl o gwaith. Ie, really nice. So, dath Phoebe o Reading, dath Kitty a Poppy o Linden, dath Caitlin o Bath. Ti o, maen nhw wedi dod o bob man, fair play, ie, fi'n gwybod. Fi still pella. O ie, ti dod o Belfast. I still win. Ti bod ar plane. Yes, ti'n rhaid i bod ar plane. Ar y wyren, bore yma. Mae'r alcohol fi wedi cael ers i fi ddechrau disgwyl, achos sa'n gallu Abertawe. So, mae hwnna na yn barod pan byddai yn gallu Abertawe. Is everything coming in? Yeah. Yes. Fi wedi prynu y goed yn dolyg heddi. Fi wedi mynd am un ffug achos o'n i'n meddwl, mae'n mynd fan hyn ar bwys yr radiator, so fi ddim moyn bod yn marw. Ond nath Ollie roi ei gardynau i fi am y tro cyntaf heddi, a fi ddim yn meddwl byddai'n cael byth to. Achos fi'n meddwl nes i bach yn crazy yn TK Maxx. As soon as I got back in from training, I just saw a list of... You can probably see me going from one shop to the other. I think we should put it up tonight. It's about time that we have one. Yeah. And there's nothing Christmassy about this house. A deitha bach o liw mewn ystafell ma fyd, fi'n meddwl. Yeah. Nes I brynu un pysgodyn. Very Christmassy. Yeah. Christmassy fish. Yeah, Christmas fish. Christmassy watermelon. Melon. Very Christmassy. Robin Goch. A wedyn ni ges I cwpl o rai disco balls to jazz it up. A wedyn just rai pink a glitter. Fi dwlu ar amser Nadolig a bod gyda teulu yn enwedig diwrnod Dolig. Ond Lenny, mae fe'n wahanol achos bod fi'n disgo babis. You said that you wake up about 10 o'clock. Yeah. And we wake up really early. You wake up Make really the most of the early. day. A wedyn ni'n agor anrhegion, wedyn mae teulu ochr mami'n dod draw I gael cwpl o bits bach, a wedyn mae nhw'n mynd off, a mae Mingy'n aros dyn ni. Mingy, mami. Nice! Right, I'll get ready. Okay. I'll come down when I'm done, and I can help. Okay. Wow! Amazing. Oh, thank you so much. You're so kind. Thank you. You're kind. How do I look? You look really nice. Very pretty. Is that a new one? It's the one I bought like 3 weeks ago. Okay. Nice. And my kitten was. I will see you in a bit. Yes. I won't be late. Bye-bye. Enjoy. Tro! So mae merched Abertawe yn really dda am drefnu pethau, cael ni gyd at ein gilydd, yn enwedig o gwmpas amser Nadolig. So mae Angela wedi sorto mas bod ni gyd yn dod at ein gilydd I wneud wreath making neu torch Nadoligaidd. Fi di actually bod yn eitha sioct gyda faint o ddewisiadau sy'n yma. Fi di mynd am y coed yn tolig tywyll, ond wedyn fi meddwl fi eisiau rhoi bach o sparkles yn dy fe fyd.
Ti'n be, mae hwnna actually'n edrych yn eitha hyll yn edrych yn y few fan hyn. But we're gonna give it a go. Oh my gosh. I don't understand. You only got one shot, so make it count. Fel arfer ni'n mynd mas am drinks neu yn mynd mas am fwyd a wedyn drinks, ond oedd y wreath making yn syniad really neis lenni achos oedd tair ohonyn ni'n disgwyl babi, so oedd y rai oedd moyn yfed yn gallu yfed a oedd y gweddill ohonyn ni'n gallu just mwynhau cael chats tra'n gwneud y torch nadoligau. Are you giving birth in Swansea? Yes, Singleton. How are you? Yes, a lighter one. Yeah, I don't really know. I haven't got a birthing plan yet, though. I have no idea what I want to do. Do you not? I don't think I would want to do do the water birth. No. I'm just hoping with the hypnobirthing, I'll just be able to stay really, really calm. A fi'n goffa stopo ni'n anrag rôl yn llgadau. Mae di roi gymaint o row i fi. Fi wedi treulio lot fawr o'r amser yn ystod y misoedd diwethaf. Mi'n sori Tanwen, o fi'n really sori, fi'n sori. Please maddau fi, dylen ni ddim wedi gwneud hynna, achos bod popeth nawr, bod yr hypnobirthing wedi dod yn rhywbeth mor fawr, a wedyn mae'n gweud, so ti'n gweld, byddai'n mynd mewn i'r ysbyty gael y babi, a bydd popeth yn calm, a bydd popeth, a wedyn fi'n mynd fel yna, a mae'n gweud, ti'n neud e, ti'n rolo dylgadau, ti'n rhoi vibes negyddol i fi, ti fod bod yn positif, mae popeth fod yn positif. A fi'n gorfod dysgu mynd, nice, yeah, pob look, ac i weid, byddai gyda ti cariad, ty beth ti moyn, yeah. I've actually already appointed one of the girls as a birthing partner. I'm originally from Hull, so that's like 6.5 hours away. Fi'n meddwl bod e'n really, really bwysig i merched eraill, definitely, achos fi'n really lwcus mae 'da fi teulu'n Gaerdydd. So os mae unrhyw beth yn mynd yn anghywir yn enwedig gyda'r babi, fi yn gallu mynd gytre, ond yn enwedig i'r merched fan hyn, y gyd sydd da nhw yw merched eraill. Ti'n rili gallu gweld personoliaethau pobl yn dod mas pan ti'n neud wreath. Fi'n meddwl bod ni gyd yn mynd am fel vibe hollol wahanol, sy'n really nice. I'm happy. Fi'n falch bod fi wedi gallu rhoi bow ar y top achos mae fe bach yn lopsided, so fi'n meddwl bod hwn yn cuddio fe. Nadolig llawer. Nadolig llawer. Nadolig llawer. That's terrible camera filming i fel. Da iawn, Efa. Nice. Hello, Mingy. Mingy to Clyd gyda ni diwrnodolig, mae wastad yn dod fan hyn i dreulio diwrnod gyda ni. A wedyn oedd hi'n sal, a hi'n sal beth i wythnos ar ôl ni wedyn ni, so oedd hi yn yr ysbyty. So oedd e'n really nice bod ni wedi gallu treulio amser gyda hi diwrnodolig. Yn rhaid chi ti. O, diolch. O, hwnna'n really nice, diolch. Nadolig plentyn yng Nghymru. Un o'n hoff lyfrau i, felly gobeithio bydd yn plesio i ti. Cariad Mingy. Diolch Mingy. Diolch, Mingy. Ers i fi fod gyda Ollie, mae diwrnodolig wedi bod bach yn wahanol achos bod gemau gyda fe. Os ni'n lwcus a bod gem gytre ar Boxing Day, fi'n gallu treulio diwrnod cyfan gyda fe, ond Lenny yn anffodus oedd gem dy fe i ffwrdd, so oedd rhaid i adael just ar ôl bwyd i fynd ar y bus i Southampton. Ollie, we're so sorry you want to leave us. Oh. Are you sure? Switch on, no way. Are you sure you can't have some chocolate glog now before you go? Yes, unfortunately. Oh, we'll keep some for you. Thank you. 24. Tanwen, remember we'll keep some chocolate glog for Ollie. Yes. Okay? A wnaethon ni ddim. Mae'n i orffen erbyn oedd e'n o fi'n meddwl. Oh, we could make you a turkey sandwich or something to go. Are you sure you don't want a turkey sandwich? Thank you, Ollie. Nadolig llawer. Ta-ta, Ollie. Ta-ta. Wow. Reit, ni barod. Ie, come on then. Okay. Bob blwyddyn ni'n mynd i sgïo fel teulu dros y flwyddyn newydd, ond Lenny fi wedi penderfynu byddai ddim yn mynd, ond maen nhw i gyd wedi mynd hebddo fi.
Ta-ra! Dwi'n mor sori bod ti ddim yn gallu dod â ni Tanwen. Byddai'n ei gallu ti fod yna. Mynd i sgio heb Tanwen yn weird. Weird. O'n i'n really edrych mlaen, wel fi yn bob blwyddyn, i fod, ti'n gwybod, achos bod ni'n rhannu stafell, ni'n flen, ni'n werthyn, cael bach o gosip, ni'n siarad. Ond, ie, mae cael babi bach hefyd yn really neis yn edrych na colli hi'n sgio. Ys ti gael joy o sgio ddo? Do, dwlu ar sgio. Joio bach gormod falle, rhoi nos weithiau. Ta-da! Chi ti. It's not the same. I know, byswn ni ddim yn cael yfed anyway. Na. Na, fysa ti'n... Byswn ni'n bod. Fysa. Canu ti. Ta-da! Just fi a Caio. You love your back. Oh. Wedi anghofio passports. Oedd e'n rili anodd gweld nhw'n mynd, ges I bach o FOMO, ond, actually, oedd e'n really good idea bod fi ddim wedi mynd. Ta-ta. Ta-ta. OK. Ta-ta! Oedd nos galan I fi Lenny yn hollol wahanol, fel arfer byswn ni yn cael drinks, bod y teulu, music, siwr o fod mewn rhyw bar o'r le, ond Lenny, o'n i'n y gwely erbyn hanner awr wedi 11. It looks so funny. It's 10 seconds. 10. Now. 8. 5. 4. 3. 2. 1. Are we going off that or are we going off this? Happy New Year, that's wrong. I've never had a New Year's Eve like this before. Have you not? I've had a few. No. I'm 9 months pregnant and I'm in bed. With my favourite person ever. Where is he? Try. Sorry, bit of question. My brain fi ar hyn o bryd, like, I don't even know what's happening to me. This baby carrier. Oh my gosh. Oh my gosh. I don't actually know how to put it on, but how does it look? Nice. That looks rubbish! Nath midwife fi Helen weid ac o flan Ollie fyd fod yn really bwysig bod fi yn cael bach o me time cyn bod y babi'n cyrraedd achos unwaith bydd hi 'ma, fyddai'n meddwl bydd lot o amser 'da fi. So fi wedi dod i'r spa yn Gaerdydd heddi I gael chill day gyda'n ffrind I Liz sy'n gweithio yn y BBC gyda fi. Mae hi wedi mynd 29 wythnos erbyn hyn. Mae'n due yn mis Ebrill, so edrych mlaen I gael real good day dydd fan hyn. Hi Liz! Hi Nat, you okay? Yeah, good diolch. Lovely gweld ti. I'm excited am hwn. I know. Mae'n really nice cael cwrdd â rywun o gwmpas yr un oedran â fi sy'n hefyd yn disgwyl babi, sy'n gweithio yn yr un lle a just cael bach o chill. Be ti'n colli mwyaf o ran bwyd? Oh my gosh, smoked salmon. O fi. Ond oedd mami fel, mae hwnna mor middle class, fel just bit o salmon normal. Ond fel, Yeah, I suppose. not the Dwi ddim yn un same. peth. Na, dwi ddim. Ti wedi prynu'r pram? So yeah, ni wedi prynu pram, dyn ni wedi prynu cot, a dyn ni wedi prynu y baby carrier ni'n sôn am yr un. Dyna'r un non-negotiable. Yeah, arti-popwen. Non-negotiable fi oedd fi'n cael hwnna. Oedd Ollie fel, how much Yeah. for a baby carrier? Ond ti o, o'n nhw yn gweud mai hwnna yw'r un, dwi ddim just yn fel designer baby carrier, mae Na. fel, hwnna yw'r un gorau. Yr un gorau, a mae'n para am blynyddoedd. Ydy, exactly. Ond oedd Tom fel, mae hwnna'n ridiculous. Yeah, oedd A Ollie nes i fel- ddeud, os ti eisiau babi, this is what I'm getting. Yeah, fi fel. You okay? Oh wow, thank you. Oh, thank you. That looks so good. Faint o blant ydych chi eisiau? Fi'n meddwl, mae Ollie eisiau 2, bys ni'n caru cael 4 merch. No way, 4 Yeah, merch? Ollie just fel, oh my god, well, hwnna'n little nuts. women. Yeah, love it.
Mae hi wedi gweithio pawb bod hi'n cael merch, a ni wedi gweithio pawb erbyn hyn bod ni'n cael merch hefyd. So oedd e jyst yn rili neis cael chat am pa mor wahanol yw e i godi merch i fechgyn, a falle bydd ffrind dy fi fyna fyd wedyn ni. A ffrind i'r babi. Fi'n gweld magu merch yn lot fwy cymleth yn y bachgen. Cos fi'n cofio be o'n i fel yn tyfu lan, a ni'n poeni am fy ffordd o'n i'n edrych, a be oedd bobl yn meddwl amdana i. A bod e lot yn oddach. Ie. Fi'n meddwl hyd yn oed fel gyda Instagram, cyfrwng cymdeithasol nawr, bod e just loads yn oddach i fod yn ferch ifanc, na beth yw e fod yn fachgen ifanc, achos dim rhaid nhw'n neud gymaint. Na. Meddwl just fel dim gymaint o pressure i nhw fod ar. Ti'n mynd cymharu yn yr un ffordd fi'n meddwl. Cos mae merched fel arfer yn eiddfedu'n gyflymach hefyd. Nes i ffeindio fe'n rili anodd. Fi ddim yn gwybod amdano ti ar y dechrau pan o'n i'n disgwyl. Pan mae'r bwmp yn tyfu. Yn gweithio ar y teledu. A be mae pobl yn mynd i weid. Ac dyw dynion ddim yn goffi mynd trwy hwnna o gwbl. Na, ddim o gwbl. Dim byd yn newid. Ond ti wedi kind of poeni o gwbl gyda'r ffordd mae corff ti wedi newid neu? O'n i yn ar y dechrau. Achos ti jyst yn tyfu a tyfu a tyfu. Especially pan o'n i ar baby moon ni. Nes i ffeindio fe'n rili anodd. Ti'n o'n i'n rili fel upset ac yn rili isel. Achos o'n i just ddim yn gwybod... Ti just yn kind of newid bob ma. Ti'n newid bob man, mae dy wyneb di newid, mae dy freichi di, mae dy fola di, mae popeth. Oedd y wenydd o'n i'n neud maternity shoot, just i fel, achos oedd pawb fel wneud i rili golli'r bwmp. A fi mor ddiolchgar bod ni wedi. Oh my gosh, ti'n edrych yn amazing hefyd, mae bwmp ti mor taclus. Ti'n neud maternity shoot? Na, ddim eto. Chi'n mynd i neud i? Ie, newn ni trio. As in, it's not one of my priorities, ond os dyn ni'n cael yr amser, newn ni neud. Definitely. Honestly, nes i caru neud y gyda. Fi fan nes i weithio ti fel. Oedd e'n amazing. Yeah, they're just fel date day. Yeah. Heddi fi'n sortio yr nappy bags sy'n mynd i fod yn y tŷ. Mae loads o pobl wedi gweithio fi, mae'r peth gorau i wneud yw cael nappy bag lawr llawr a lan loft. A wedyn ni hefyd yn mynd i gadw un yn y car hefyd. Rhain yw'r nappy bags. So basically, mae stwff fel wipes yn mynd yn y fe, nappy cream, actual nappies. A wedyn bydd ddau jyst yn rhoi fel baby grows yn rhai ohonyn nhw hefyd. Pan mae hwnna di wneud, fi dal yn edrych ar ôl Caio ar hyn o bryd. So fi yn mynd i fynd â Caio. Fi a Caio yn mynd am walkies i Bai Langland. A mae Kate yn dod â hat i fi achos mae mor o'r. Mae hi'n oed Caio yn crynu yn y car fan hyn dy fi. I ti Caio bach? Mae funny ten. I look like I haven't slept in a week. Yes, yum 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 yum. Goody. You're a star. Heddi ni'n mynd i adeiladu i'r cot. Ni actually wedi penderfynu mynd am fel next to me yn hytrach na cot a Moses basket. Cos oedd loads o bobl yn gweithio fi bod Moses basket mond yn para beth i fis. A wedyn ni, mae'r cot yn gallu bod yn fawr. A falle bydd dim angen un tamor y babi sy'n 9 mis neu rhyw blwydd o tamor mewn stafell ar ei phen ei hunan. Mae'n flat ar hyn o bryd mewn bocs. So fydd rhaid i fi a Ollie roi at ei gilydd. Then absolutely fine. Ti'n nhw lan loft, Caio? Lan loft? Na. Ni ddim yn bita hwn, Caio. Fama, di hwn yn bach mwy cymleth na ti wedi bancio? O'n i'n meddwl bod e pam nes i weld yr instructions. Oh my gosh. Nes i gymryd yr instructions yn syth. Nes i edrych yn nhw, o'n i'n deall nhw. I don't know if we need any screwdrivers, ond fi newydd edrych draw ar Ollie, a mae wedi wneud yr rhan ohono fe. Fela. Na gyd fi wedi wneud yw tynnu'r plastic off. You're doing a great job at that, though. Fi'n meddwl bod fi a Ollie yn ei tîm really da. Mae e'n gallu just do his thing, a fi'n gallu watcho. Well, Mammy knew before anyone else, because it wasn't a life plan, oedd e ddim beth o'n i fel... Dim beth o'n i moyn. O'n i wastad yn gwybod bod fi eisiau plant gyda Ollie, ond o'n i just ddim na be o'n i moyn nawr. Looking back, as terrified as I was to tell Mammy, it didn't need to be at all.
A ti'n gwybod be, fi mor falch hefyd, achos fi'n gwybod yn y dyfodol gweud bod fi mewn sefyllfa le mae'n ferch hi nawr yn goffa gweithio fi bod hi'n dysgu babi. If I'm ever in a situation where this girl tells us that she's pregnant, I'll just know exactly how to react because Mami did it the right way. Mae'n really nice pam actually rhywbeth dyn ni'n neud fel adeiladu cot, achos mae'n rhoi amser I ni siarad am bethau. GCSEs did you do? Oh, I should know this. PE? I did. That's all I got. Business. Oh, yeah? IT. Oh, did you? Yeah. Oh. French. Did you? Yeah. Really? I don't know why you sound so surprised. I didn't know you did French. And geography. I did know geography. I didn't know French, though. Well, do you know what French is in Welsh? Frank. Oh, that's France, but yeah. Oh, close. I mean, it's Frank. It's close enough. But it was close enough. Very nice. Wow. Oh, I think it's safe. It needs to be safe. Job done. High five. Teamwork. Fyddi ffind mas bod y babi'n breach yn y growth scan, a wnaethon nhw weid, os ydy'r babi dal yn breach erbyn 36 wythnos, bys rai bod fi'n cael rhyw fath o drafodaeth gyda'r midwife. Eithon ni wedyn ni gael midwife appointment just ar ôl dolyg, a oedd y babi dal yn breach, ond o'n i'n 34 weeks. So oedd y midwife yn gweud, there's still apparently 50% chance bod y babi yn symud rownd I fod pen lawr erbyn 36 weeks. Os ydy'r babi yn troi rownd yn naturiol fab, achos bysa hwnna yn gret, achos na be fi moyn. Ond os nag yw byddai ddim yn cael yr ECV, fi wedi penderfynu byddai jyst yn cael cesarean section a bydd dyddiad neis dyn ni a fel na mae. Felly ECV yw pan maen nhw'n troi'r babi os mae'r babi'n breach o'r tu fas gyda dwylo. Felly mae doctor, ti'n goffod gorfod lawr, mae rhyw doctor yn goffod troi'r babi nôl i'r ffordd cywir. Gyda gwaith Ollie a gyda ffwtbol, mae protocol mae rai fi ddilyn. Sim hawl da fi jyst ffono fe os mae'r babi ar y ffordd. Felly mae rhifau ffôn pobl gwahanol da fi ffono. Ddo nath hala 5 rhif ffôn gwahanol I fi. Fi'n meddwl oedd loads o rhifau ffôn fel y physio, gewn ni weld, medical room, y reception, y doctor, a bydd y doctor yn bob un gêm. Rhywun ar Minty a Beth, bydd nhw I gyd yn y games fyd. So mae 5 rhif ffôn da fi fyna, fi fod I ffôno. Os ydy'r pen y babi lawr, neu hyd yn oed yn y pythefnos nesaf bod rhywbeth yn digwydd, fi'n cael ffôn ar y rhifau ffôn na a bydd nhw'n cael mynd at Ollie I weid bod y babi'n dod neu bod fi wedi gorfod mynd i'r ysbyty. Os ydy yn warau ffwrdd, sydd hefyd yn gallu digwydd, bydd rhywun arall yn gallu drifo I gar lan. Bydd e'n goffo mynd ar y bus, ond bydd car Ollie yn barod iddo fe tu fas y stadiwm os oes rhaid I ddrifo nôl o rwle fel Hull. Imagine nawr bod fi wedi gweud y plan na fi fel, dyma beth ddigwyddodd. Oh my gosh! Ni wedi cyrraedd Bregent, a wedyn nes I sylwi bod fi actually wedi anghofio nodiadau maternity fi. That took about 2 hours because I forgot my notes. So let's hope that doesn't happen. Os ydw i'n mynd mewn I labour yn Abertawe. Basically, fi jyst yn mynd at I sgwennu y list bag ysbyty achos fi bron yn 36 wythnos erbyn hyn a mae pawb wedi gweithio fi dros dolyg. Dyle fi fod wedi cael yr hospital bag yn sorted. Ond fel arfer, Ollie yw'r un sy'n neud lists a stwff, dim fi. Ond mae Lois sy'n gweithio yn y BBC fel cynhyrchydd yn newyddio fe, gath hi babi, fi moyn gweud mis Mehefin, falle mis Mai. A nath hi texto fi, ond mae wedi bod mor garedig a mae wedi texto fi be nath hi fynd i'r ysbyty gyda hi. Fel, mae vests babi, fi'n gwybod bod ni definitely angen rhoi vests mewn. Baby grow neis mynd gytre, mae un gyda fi. Nath Ollie weid bod fi'n cael prynu un neis o Jojo Mama Baby oedd yn seriously overpriced. Nappies, nath mami gael pack o nappies I fi.
yn anrhegdolig. It's very nice. A maen nhw yn really ddrud, so diolch. Mae fel nicks lawr fan hyn, ond fi'n meddwl bod rhaid ti gael fel disposable, sa'n gwybod beth maen nhw'n gael yn nhw. Ond maen nhw'n basically rhaid ti'n chi taflu. Hwna i fi, mae hwnna'n ffric o fi mas bach, cos mae hwnna fel gwisgo nappy dinan fyd. Ond there we go. Fel, that's life. Mae loads o bethau mae pobl yn siarad yn bwyty pam ti yn feichiog, ond mae loads o bethau sneb yn siarad yn bwyty fyd. O'n i wedi dechrau cael y thing ma ar enw fanny daggers. Maen nhw'n hilarious. Honestly, nes i edrych nhw'n alo fi fel, this cannot be a thing. A ti'n be, y pobl yn sôn, pam ti'n feichiog, mae boobs ti'n tyfu, neu ti'n rhoi pwys ymlaen, neu ti'n cael cravings. Sneb yn siarad, pam ti'n cyrraedd beth i 34 weeks, mae'r babi mynd yn fwy, bod ti'n cael fel electric shocks lawr fan hyn. Oh my gosh, o'n nhw'n agony. Fi'n cael nhw trwy'r amser nawr, fi jyst i cael mynd yn used iddyn nhw. Dim fanny daggers ti fod i alw nhw, ti fod i alw nhw'n lightning rhywbeth. Ond yet, perfectly normal apparently, ac yn absolutely fine. O, ti'n gweld, dyma pam fi'n caru y list yma, mae make-up bag lawr na. O, dim make-up bag ar un cwrt ni, a bys ni ddim wedi mynd ag un, ond I love that, achos fi angen mynd ag un, jyst i roi bach o conceal ymlaen. Beth fi wedi dechrau wneud, actually, yn neithwr, yw colostrum harvesting. Ond fi wedi darllen lot gyda pam chi'n cael C-section, os chi'n moyn bwydo'r fron. Mae'n gallu cymryd bach o amser i allu breastfeedo, basically. So, nes i brynu'r fel y kit ma ar Amazon. Mae jyst yn dod gyda syringes. A ti, basically, yn gorfod fel just gwasgu colostrum mas. Ond nes i fe neithwr, a nath e really weithio. So, cwni, gyda 2 syringe ar hyn o bryd o colostrum, neu liquid gold maen nhw'n galw fe, neu llath. Hilarious. Achos fi just meddwl bod e'n nuts. As in amazing, ond completely nuts. Tanwen, fi wedi bod mor excited i ti ddod gytre, achos fi wedi ffindio 3 bag IKEA yn yr atig. Ni hyd yn oed wedi symud ti gyda yn llawn o'r stwff ti. Oh my gosh. Fi wedi cael gymaint o ddillad. A'r gwir yw, fi wedi taflu gymaint ohonyn nhw hefyd. O'n i ffili credu pan nes i'r atig i gweld y bag na, a'r holl bethau oedd dy Tanwen pan oedd hi fach. Gem i weld os fi wedi eisiau nhw, ac os na bydden nhw'n mynd i ryw deulu bach arall. Achos dim pwynt cadw nhw yn yr atig. Fi wedi dysgu yna erbyn hyn. Os na ti moyn dim o'r ein, fi'n meddwl bydd hi'n bryd cael gwared o'n nhw. Mae hwnna di mynd. Ydy, ond oedd ti jyst yn gwisgo hwnna trwy'r amser. Ti'n cofio fe pan oedd ti'n fach? Na! Fi yn gallu bod yn really honest gyda mami ar be fi yn lico. Co hwnna? Hwnna'n really beth. A be fi ddim yn lico. Sa'n gwybod pam fi wedi cadw'r ein i gyd, oedd hwn yn hongian lawr y rwle. O ie, mae hwnna'n hyll. Na? Oce. Sa'n cofio gymaint o hynny o'r cyfnod, ond wedyn mae'r dillad ma i gyd yn dod i'r atgofio nôl, achos y dillad cynta fi'n gwisgo, jeans bach cynta fi'n gwisgo, jacket cynta. Ond yna pan fi wedi cadw nhw wrth gwrs, ond erbyn hyn bydd atgofio newydd dyn ni, felly mae'n bryd iddyn nhw fynd. Mae'n tiny baby up to £7.5. Oh! Valentine's Day. Valentine's Day. Yeah. Valentine's Day outfit. Mae hwnna'n Instagram llun. Ydy. Oedden nhw ar Valentine's Day. Bydd pawb fel un, mae Tanwen wedi prynu rhywbeth special i'r babi, jyst achos bod hi'n ddod o San Ffolan. Fi wedi'n barod. O. O Sainsbury's, so. O, codd, un o'r un oedd mam gi wedi gwau i ti. A fe? Ie, mae'n gi awen. O, a fi a hwnna fyd. O, chi mor lwcus bod mi'n gi wneud pethau lyflu i chi. Bydd rhaid fi ddechrau gwau. Ti eisiau fi wair o beth i ti? Na. Pam? Mae hwnna mor mingi-ish. No. Na fi ofyn o'n fi to, os diwetha. Ti moyn fi wair? A nes i weid na. Mae'n neud cross-stitch nawr. Ie, loads gwell. Fi'n meddwl, lot llai mingi. Ond fi yn mingi? Ie, ond fai bod yn actual fel mingi, efe? Oce. Fi jyst beth i credu bod mami wedi cadw y dillad na i gyd. A ti wedi bod na 23 o flynydde. Mae'n crazy. Ond amazing fyd, a loads rhatach i fi.
Ar y ffordd I apwyntiad midwife, 36 weeks. Ni yn mynd I ffind mas heddi os mae'r babi dal yn breech. Ni newydd ddod nôl o apwyntiad midwife ni. O'n ni'n meddwl bod pen y babi lawr, achos ges I wybod dy llun gan midwife arall bod pen y babi lawr. Ond beth sydd wedi digwydd yn y 2 diwrnod diwethaf mae'r babi wedi mynd nôl I le oedd I cyn I, so mae pen y babi nawr lan to, a bums y babi yn bwys y belly button, so mae hi basically nôl lan yn uchel. Sorry, my heartburn. I'm just burping because it hurts so much. Pan wnaethon ni ffind mas bod fi'n breech, wnaethon ni benderfynu mynd at midwife private, just I gael bach mwy o insight a I gael proper chat wedyn, beth yw'r camau nesaf, beth allwn ni ddisgwyl. So today we're seeing the consultant this afternoon, okay. Because we found out last week that the baby's definitely breech and she probably won't move. So, where are you heading at the moment? You want A C-section, I think. Yeah. Yeah. And it's about weighing up, like, how important is a vaginal birth or a positive experience. Yeah. So, like, I think most people think an elective C-section, especially in my kind of job, is like either a cop-out. Oh, or, yeah, I've read online, It's such a hard decision to make. Like, it really I don't know is. how many people have told me too posh to push. I have had a lot of comments. Yeah. Just about the fact that I'm thinking about a C-section because the baby's breech. With an elective C-section, some of my most favourite births have been elective C-sections because it's the only type of birth where you've got complete control. Yeah. So if control's massive, and it can be for some people, you know what's happening. Yeah. We had an appointment at 2. They're running a bit late, so we saw the consultant around 3, and we got a date. So aethon ni mewn heddi a gaethon ni o bod ni'n goffo bod yn yr ysbyty fori am 6:30 y bore. So pan o'n i yn paco bag ar ysbyty, oedd e'n bwysig bod fi'n cofio dim just pethau i'r babi, ond hefyd pethau I fi. Fi wedi rhoi dillad fi'n barod mas ar gyfer fori, so just joggers. Fi'n mynd I wisgo Uggs, fel bod trad fi'n dwym. Suitcase fi. Fi wedi bod ar ben hunan ddo a heddi, achos bod Ollie'n wara heno. Nath y gêm ddechrau am 7:45, so bydd e'n ôl beth I 3:00 y bore, achos bod y gêm yn Leicester. Fi'n bach yn terrified achos mae theatr yw achos byddai'n mynd mewn I theatr, mae fel operation. Ond ar ôl bod ar y ward heddi a cwrdd y pobl, fi'n teimlo loads gwell. A mae'n really nice bod dyddiad yn I fyd a taw fori yw so mae popeth yn super duper prepared, basically. Mae'n 7:00 y bore. Maen nhw wedi gweud dim make-up. Dim make-up. So fi wedi trio rhoi tinted moisturiser arno. Exciting. Tinted on, okay. Good. Oh. Okay, so am I Pob look, text her, okay? Yeah. Pob look. See you later. See you later. Bye. Pob look, Ollie. Caio. All the best. Hello. No, this is so scary. No. Dyna ni. Maen nhw wedi mynd. Gewn ni weld pryd gewn ni ffôn call, efe? No pops, please. Wel, oedd Tanwen i'r ysbyty, ais i'r gwaith. A nath rhywun dweud, cer gytre. A ni'n gweud, no sy'n byd fi'n gallu neud, cer gytre. Oce. Ni nawr yn yr ysbyty. Fi wedi gwisgo gawn fi. Dyma le bydd y babi pan mae'n cyrraedd. Dyma recovery ward. Ddau ar y ward am ti 4 awr. So ni'n gwybod yr union bwynt pan oedd Tanwen fi mewn i gael surgery. Achos ni gyd fel teulu'n rhannu'r un Spotify. A wedyn fi'n gweld, oh my gosh, mae'r Labour playlist wedi dechrau.
Dyma Nelly. Nelly Millionen Awen Cooper. Nath I gyrraedd am 18 minutes past 10 bore yma, 20 munud wedi 10. 7 pwys 3 ounce. Mae wedi bwydo, mae nawr yn cysgu. Llygad glas a loads o wallt. So, gwell fel fi. Fi'n neud okay, fi mewn lot o bone. I'm in a lot of pain, aren't I? Yeah. I've managed to have a cup of tea and biscuits. Just waiting on an order of toast. I just want some toast, yeah, nawr. Ni ar y ffordd ysbyty I weld Nelly. Ni'n llawn cyffro, mae balloons yng nghyfan y car, a yn y magi mae sushi. Achos dyw Tanwen ddim wedi cael bita sushi drwy'r holl amser. Mae'n disgwyl babi, felly ddi'n desperate am sushi. Iawn, Tanwen. Ydw. Iawn, Ollie. Llongyfarchiadau. Helo, Mingi. Helo, Tanwen. Oedd Mingi to clyd yn yr ysbyty pan ges I Nelly, so then really special bod hi wedi gallu dod I gwrdd â Nelly yn yr ysbyty. Lyfli. Ti atgoffa fi o Tanwen. Oedd yna'n wirioneddol special bod hi'n cael gweld Nelly fach. A wedyn gaethon ni lun o'r 4 ohono ni, y 4 cenhedlaeth hefyd, sy'n lyflu. A chi'n licio'r enw yn gych chi? O, wy'n dwlu ar enw. A gwedwch pam, beth oedd enw mam chi? Nelly Jane. Ie, Nelly Jane, a wedyn be wnaethoch chi ddim? Dim roi Nelly yn yr enw. A nawr mae Nelly ma. Ond pan mae'n mynd fel hyn? Mae di chat to him. Oh! Fi'n obsessed. Mae ar hi'n trwy nos a mae'n cysgu yn y dydd. Fi wedi blino, ges I mewn awr o gwsg neithwr oedd ail noson fi'n yr ysbyty. Fi mewn lot o bôn. Fi'n ffindo bwyd o ron yn really anodd. So mae hi ar hyn o bryd yn cael botel a fi'n bwydo'r ffron. Achos maen nhw jyst yn gweud, just keep going. Ni'n gobeithio mae'n gedra heddi. Mae nawr gwch bore nawr. Ollie wedi mynd I treino. Dwi ddim yn cael bod yma dros nos. Sa'i di gweld ers neithwr. Bydd e'n dod nôl I nôl fi ar ôl treino prynhaw ma. Amser mynd gedra! Giving birth is no joke. Fel, honestly, pan maen nhw'n gweud bod pobl yn cael C-sections a bod yn fel easy way, fel dyw e ddim o gwbl. Oedd pobl yn gweithio fi bod ti ddim yn gallu teimlo unrhyw beth. Ond wel, o'n i'n gallu teimlo popeth. Dim porn, ond just teimlo popeth. Oedd e just ddim yn neis. Ond oedd y music yn really nice. The music was so nice. It was, yeah. So what was playing when she was actually born? It was one of Notting Hill's soundtrack songs, which is so funny because it's my favourite film. So, yeah, they're fel, the smile on your face, let's me know. Careful copyright. Oh, yeah. Oedd y noson gyntaf na'n really anodd heb Ollie. Ond erbyn y ail noson o'n i'n teimlo well. Erbyn y trydydd diwrnod pan nes I adael yr ysbyty, o'n i yn teimlo'n okay. Eithon ni gytre, nath mami wneud bolognese. A daethon ni fan hyn a wedyn mam Ollie wedi bod yn hollol amazing a wedi aros gyda ni fan hyn wedyn ni helpu fi fan hyn. My name's Emma Cooper and I am Ol's mum. We live in Malaysia, in Kuala Lumpur. Through to my husband's job. So you, Dad and Libby? Yes, the three of us. We all moved out there but left the 2 boys. Left us to fend for ourselves. Yeah, behind. But you've been out there for a few years now, Okay, I've got the mum guilt.
I flew home the day before I knew. Yeah, so you landed on the 30th, didn't Yeah. you? And then Yeah. drove back to Cardiff on the 31st? Yes. Yeah, so you were there in the morning. And then just held on until I was allowed to go to the hospital. Pan oedd Nelly byti pythefnos oed, aeth mami mewn i A&E mewn pôn difrifol. Nathon nhw hala hi gytre. Aeth hi nôl mewn diwrnod wedyn ni, dal mewn pôn, a nathon nhw ffindo mas bod not dydd hi yn y bowels, a rhaid hi gael emergency operation yn y 2 awr nesaf. So oedd hwnna'n massive sioc i ni gyd. O'n i'n terrified. Dath hi gytre ddo. Gath hi fore really anodd bore yma, oedd hi'n gweithio fi, oedd hi'n really stryglo. Sa'n meddwl bod fi rioed wedi bod o'r gamra'n edrych fel hyn o blaen. Dim make-up. Ie. Gweld dim wedi gilydd. Oh my gosh, a fi newydd o mas o'r ysbyty, dy fe? Do. O, ar y teg, dys di a Ollie a Nelly weld fi'n yr ysbyty. Do. Oh my gosh, yr unig beth oedd yn cael fi fynd oedd gwybod bod chi'n dod. A wedyn, ers do gytre, mae'n i fan oedd y diwedd, achos fi ffili pigo hi lan. Na. Fi'n gorfod just ystaf fan hyn. Ie. Fi'n gallu helpu mas 5 munud ar y tro. Ie. So mae hwnna wedi bod yn really anodd, dy fe, i fi. Do. Achos o'n i ddim yn gwmpas yn yr wythnos neu ddwy gyntaf, wedyn fi'n jyst yn un Yn yr ysbyty? Yn yr ysbyty. Colli lot o Nelly. So fi wedi colli lot o Nelly, so mae hwnna wedi bod yn really anodd. Mae'n hollol wahanol nawr mynd mas gyda babi. Mae'n lot fwy stressful. Fi'n gwybod y tro cyntaf es I a Ollie mas gyda'r babi. Nath e gymryd ti 2 awr I ni adael y tŷ. Neu'n siŵr bod hi wedi bwydo, newid napi, wedi gwisgo, cael popeth at ei gilydd. So fi jyst mynd I gael popeth at ei gilydd nawr ar gyfer y bag. Fi'n ail ddefnyddio'r bagiau nes I brynu ar gyfer suitcase ysbyty. Dillad sbar, 2 muslin, nappies, bib, achos mae Nelly bach yn sick weithiau. A wedyn ni 1 botel o ready to feed. Fi'n mynd I gwrdd â Griffith heddi. Mae wedi dod nôl o Belfast I gwrdd â Nelly. So ni'n mynd I gael cup of tea. Yeah. Gwydden ni glas o wyn yn y tŷ gyntaf. Do. Fel bysa ni. Gyda ni fwyd really civilised gyda wine pairing. Do. Chinese takeaway. Do. Gyda ni... Couple of glasses in the pub? Yeah, like much of a muchness really, just my babi yn y gornel. Yeah. So. O'n I ddim yn meddwl bydd y Tanwen yn cael babi nawr. O'n I ddim, blwyddyn o'n pan o ti'n Belfast, o'n I ddim yn meddwl mewn blwyddyn byddwn ni'n eistedd fan hyn nawr a Nelly bach wrth y bod dyn ni, but yn con ni. Ti'n gweld Tanwen yn neud ti'n brwyddi? Na, mae hi'n gorgeous, mae fe'n neis gallu dod I fi nôl. Dyw'r cysgu I fi, fi'n meddwl o'n i'n gweithio ti ddod, pawb yn gweithio fi, oh my god, ti ddim yn mynd I gysgu, mae'n awful, ti'n mynd I fod I blino. Fi yn cysgu, achos rhwng fi a Ollie, fi probably'n cael 6 awr bob nos, sy'n ffain, achos yn ysod y dydd, fi just yn chill dy hi anyway, a gallu cael naps. Beth sy'n really anodd yw just ddim gallu switch it off. So nes I really trio gyda bwyd o'r bron ar y dechrau, oedd just mor anodd. Oedd yn mor anodd yn y nos, oedd Ollie'n treino bob dydd anyway, so ni ar ben ni'n trwy'r dydd. Mond fi oedd yn gallu neud yn y nos, oedd e just ddim yn gweithio I ni o gwbl, oedd e'n really anodd. Mae dal yn cael breast milk, fi just yn expresso fe a roi e mewn botel. Dwi just ddim yn dod ato fi just yn gwisgo fel breast pump. A wedyn, roi yn hwnna. Gorgeous girlies, gyda daddy. Nelly! O, mae'n rhechen, neu cachu. Mae Nelly yn fis oed heddi. A be ydych chi wedi dysgu yn y mis diwetha? That we can function on about 5 hours sleep. Yeah. If that. Ti'n be, mae cael babi fi jyst yn meddwl bod ti'n gwneud lot o prepo dysgu cyn bod I ma, ond rhan o'r job, really, yw just dysgu bob dydd rhywbeth gwahanol, achos mae bob dydd yn wahanol. We watched a programme that was on the telly and someone said that the arguments you have between 10 and 5 o'clock in the morning should be called fairy arguments because they're not real, achos ni just I blino.
I spent a couple nights away at games away from her, and you've had to look after her on your own. Which is nice for you because you get a I get a night's full sleep in a night's sleep. hotel, which is quite nice. But I do miss her. So, and you. I want to move house. Yeah, at some point. But we'll just obviously have to wait and see how things go. Yeah, with your football, don't know where you'll be. Yeah. You know, you might Hopefully move we'll in the still be summer. here. Yeah. And it's a lot easier to make a It'll be decision. much easier if you stay. If we need to go, we need to go, and then... You'll be in a new house anyway. Yeah, exactly. Yeah. Another baby? Absolutely not. Not yet. Nah. That's We've got all we need. We don't need another one. No, I'm gonna fi mynd i really just joio amser 'da Nelly, a fi mynd I, I want to enjoy my time with you and Nelly and football and my work, just really joio bywyd. But when you do move house or get married, have babies, you're going to let us be there, yeah? Maybe. Good, yeah. Hello, Nelly. Ready, one? Yeah! Granny!